Skelta grá agus an tidisa vinnin ló. Seo pegí. Seo pádar. Dirtur gur tús má, lána hibse. Bianna, manna man tátja á fíndó ég tam is ekki má. Hér, hvað sé tættan is? Kátu með fokkuna mága. For fokk sig, sé úrlok leik síf. Is ní lána með hengir? Randomura. Agus Arno, bí an cumarsáid va an a hochtach. What a dear Sally. Let go float maro maho. She would have liked us to know the fake my real verista. Is that a mock and sail? Ik heb een laartje, ik ben te ekend. Ik heb een laartje. Agus bhar siad le chéile go sunna sásta as sin amach. Mú tú cíamart? Bán amach, wem. Ná lárna mé díobh iríst. Oops. Is tú chanach mé an éanrod ach seal. Ach ní a gónaí mar a hítar, a vítar. Tá sé imi? Ai. Nuair hondaine áirithe san a dul tímpol. Is tímpol, is tímpol a dhéintin. Ní le an ráha, ach mianta do chríal an út. Un ní móid pádar, nu an bhanna sé. Nuair a bhúil peg ín is pádar, na tach go luach.